Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Yair Covaleda, soy propietario de Willy's Car Wash and Ditailing. Iniciamos en el sector de brisas del golf. Hoy estamos con nuestra segunda nueva sucursal, Cantabria Don Bosco. En el 2024 iniciamos nuestra sociedad de emprendimiento y gracias a Ampyme conseguimos un crédito financiero, el cual nos ayudó a poder generar esta obra. Todo microempresario cuando inicia necesita beneficios que lo ayuden a bajar sus costos y gastos. Al momento que nos dimos cuenta de lo que ofrecían la sociedad de emprendimiento, nos acercamos a la institución, hicimos un trámite que fue bastante rápido, aproximadamente 10 días, nos asesoraron, nos indicaron los beneficios. Gracias a eso, hoy en día somos sujetos a beneficios fiscales, damos trabajo a la gente que lo necesita y eso la verdad es bastante gratificante para cualquier persona que quiera emprender. El momento de formalizarte es ahora con Ampyme. Gobierno Nacional, con paso firme.